Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ói, onora to beci boring mikká ói giyé goi, yáni gom no lage de héndilla ói giyé, bout lamba cómoi foijjonto onora hotá tara ókkol fúnor. Añárar maicáf ókkole, añárar uzur ókkole onorare Kuran edde hádisottu loi loiyóre, héndilla duniyar sáinsdar ókkole hoiyé de, héndilla kessú hotá ókkol mesal loiyóre onorare buzáiye. Tóile aziya onorare koumi fonnar boardor torfóttun, fonná foijjé onora héntun, fonná foronor baade onorare certificate dibo, fuañre ek kelasor kitab ó dibo, maana thiañ foicá sára. Onora beggúnottú añí foila sáator mazé duar aros gorír koumi fonnar boardor mazé zeduggún murubbi ókkol dine edde raite nizor feçoré bát no di, sogoré gúm no di, bebi baccaré kurbani di, hár woktot mazé mehénot gorédde asé, itarallá onorattún duar aros. Añára beggúne zani de mozin añára uggúa alok koum, añárattún fonná asé, añárattún zuban asé, añárattún dec asé, añárar alada alada culture ókkol asé. Kintu báiggo hóraf añárar ze ottót mazé añára decót accílam, hé ottót mazé oinno oinno zeéni koum ókkol asé, ítara baáire zaiyóre fonná foribálla opportunity faitó, bolke Rohingya koumottún opportunity yián lukai accíl de hétalla bóliyoré Rohingya koumoré ekkú dine házar házar manúic ókkolóre gór sára ar wotón sára banai félai faijjé. Añára sai tóile, añára fonná hoó de ki fonná? Añárattún ki fonná fora foribó? Bormis náki English náki Arobi náki Urdu náki Rohingya fonná? Añára ki fonná foribó ziníc yíanoré tuáñr gá tuñí faisala loi faribálla bóli, tuáñr gá tuñí zano fán, añára ekkada zinícoré, ekkada message oré onorár hañsé dite saidde, yían message hoilé hoó za, yíanoré ekkada kissá en hoilé hoó za. Kissá ganoré de añára fúnidde óite gile, yían mesalor modot loidde ziníc yían. Tóile añí edde one asanor sáte buzíte faijjum. Onora beggúne fonná foijjó, onora aijja certificate faiyó, ín loiyóre de asé onora borai gorí faró, tuáñra uggúa Rohingya koumor elomdar en hoi borai gorí faró. Tóile añí hotá yíanoré hoité saidde onorare, ziyán niki ek woktot mazé zedún niki zongolot mazé táke de januar ókkol asé, ák fukur tulóti dóriyoré, héndilla ák fukur tulóti dóri, cingho, bag, balluk, orin, orguc, háti, mas lóti zoile muramma mas foijjonto táke, ín beggín loiyóre, bandor foijjonto táke, ín beggínoré invite goijjé zongolor bacáye. Zongolor bacáye invite goijjé de ekkada eskulot mazé, ítara ekkada eskul kúlibo, yíanor mazé fonná foraibo, ítarar zongolor bacár mul uddecco óilde, mul báfa sinta óilde yían, kiyólla yían hoódde óite gile, zongolot mazé táke de januar ókkol ínoré ze fate cíkar gorér, ze fate ekzonoré ekzon mari félar, ar mara edde hara, yátoba endilla ekzonoré ekzon cíkar gorí, insán ókkole beci cíkar gorí nizar gorí de hétalla bóliyoré. Cíkar ínottún basibálla bóliyoré, hás goríyoré ítara ekkada eskul kúlibálla zongolor bacáye fottí januar ókkoloré invite goijjé. Invite goijjé de zaga yíanor mazé zongolor bacáye hotá ókkoloré tuli dórer. Añára beggúnottún fonná fora foribó, añárar bála edde ar gom hora fori sinta saidde óite gile añárattún fonná fora foribó. Tóile añára oinno kiyór cíkar zodi añára basí saidde óite gile añárattún fonná fora foribó. Ene hoiré de asé zongolor bacáye uggúa lecture diyé, message diyé, zeén niki añí ela onorár muúntu hoóir, endilla ekkán de asé hotáre hoiyé. Zongolor bacáye hoónor baade hé tunot mazé ziín niki am pablik ókkol zongolor mazé oinno ziín niki januar ókkol asé, ítara beggúne yíanor uore ekmot ói giyói, tar mani agree ói giyói. Agree ónor baade ítara fonná fora cúru goijjé. Fonná fora cúru goijjé de héçe mas ó aiccé, endilla ziín niki bandor, bag, balluk, zedún niki asé, háti foijjonto aiyóre ítarar eskul yíanor mazé attend óiye, eskul yíanot fonná learning gorát asé, yáni fonná cíkat mazé asé. Fonná cíkide cíkide 6 mac furai de hé ottót mazé uggúa emtihan luware cúru goijjé. Mul gótona, mul kissá yíanor hás goríyoré moza aibó de ehón. Hé hísabe zettót mazé zettót ítara emtihan luwa cúru goijjé, hé tunot mazé emtihan loibó de hísabe ítarattú ki añárar dhoilla boiyót holom loi onorá emtihan diyé de héndilla gorí ki loibó, náki ítararé hondilla loibó, ítararé fonná ki foraibó de? Ziníc ín zana foribó age. Ítararé fonná foraiyé de, honóggua tolottú januar aiccé, keéngorí gasór mazé fal mari mari uçá goi fore, yíanoré cíkaiyé. Honóggua januar sóror háñtar mazé deikké, keéngorí de asé, içor tole gola goi fore, eilla cílor tole gola goi fore. Ar keéngorí keéngorí basa fore, keéngorí keéngorí cíkar gora fore, ziníc ínoré tararé cíkaiyé de. Ei hísabe ínoré emtihan luwattú cúru goijjé, tarar exam zibá niki asé, íba luwattú cúru goijjé. Hé tunot mazé ziín niki háñti asé, háñti uore hoódde foila cúrur mazé, one gas baa uggúa hoiyé. Háñtire gas baibottú hoódde óite gile, háñtittú ki gas baa thíni niyan zoruri lage? Háñti ki gas bai faribó yó? Háñtittú gas baa thíni niyan zoruri no accíl. Accíl né no accíl de? Osó zoruri accíl de óite gile, háñti gas baa thíni loiyóre gas gá bai no fare. Yar fore zaiyóre, ziín niki bandor asé, bandororé hoódde gasót uçé hoiyóre, bandor dui tin fala zaiyóre gasót uçé. Bandorottún gasót, gas baa thíni ziyán asé yían, bandorollá zoruri de. Háñtittú gas baa thíni ziyán asé yían, háñtittú zoruri no. Héndilla, ar ottót mazé ziín niki endilla emtihan loi de héçe de asé, bandor fas ói giyói, hé tunot mazé háñti ki giyói, zaga yíanor mazé fel giyói. Ar motto hoódde, bandororé hoódde bodda ekkán doriya diyé, yátoba bodda ekkán de asé hál diyé, yíanoré hoódde, bandororé hoódde tuñí hál yían foró hoiyé. Háñtire yó hoiyé de tuñí hál yían foró hoiyé. Háñtiye fúañttu zaiyóre hálanoré faraiyói. Háñti zaga yíanot fas ói giyói, bandor ze zaite hoiyóre bandorottú zaite late ói giyói, zaite muckil ói giyói. Ei hísabe bandor zaga yíanor mazé fel ói giyói. Kintu hádittú ziyán cíka foré yían no, yían no cíkiyóre oinno ek kaida cíkke, elóm honnán yíanoré forok gorí no fare. Bañdorottú ziyán cíka foré yían no cíki, bañdore arek kaida cíkke. Ei hísabe tar mani ki hádittún gas baár cíka, gasór tuçá tini liya cíka, yían ki zoruri? Onorá ki buzó? Osóriti bañdorottú zodi hálor mazé añsura cíka zoruri niki bañdorottú? Osóriti zoruri óiye de, thík asé, ítara fél hái giyói. Yíanoré eri añára dhakóttu. Yárfore zaiyóre, ziín niki zongolot táke de, héçe bútore mas ókkol hoiyé januaror bútore, mas ókkol iíne de asé, hoódde, masór maáre hoódde, "Ó ma, fanir bútore zodi honó ekkán eskul tákito bóli añáre yíanot bótti gorí dite kúb bála óito. Añáttun eçé fanir kulor mazé dóri zaiyóre, ziín niki zongolor bacá cíngoré de eskulot attend ówa foré de zaga yían fúana. Eçé añáttun kulor uore zodi bicí lamba cómoi dóri añí faní sára táki de óite gile, añáttun bicí hoctho ói zagói. Añí mori zaiyum fán lage, añí niyác foijjonto loi no fari, endilla ói zagói." E hoiyé. Masór maaye hoódde, yían óilde bacár oçal, yían óilde zongolor bacá cíngor oçal, yíanoré hámaká mana foribó. Asóle ki íbattún kulor uore masóttu cédin cíka zoruri naki no? Añí mesalor modot iínoré loi de kiyólla hoódde óite gile, añáráttu ki fonná cíkon sa? Añárar koumor foriso, añárar koumor namoré basi rakíballa ki fonná cíkon zoruri, nizor gá nize faisala goron. Tóile añí eddúr mazé céc gorí di, yían faisala onorar uore. Añí just hotáganoré di di. Añára zodi fonná tákito, añára decóttun aziya bair gorí no faitto. Añára duniyair mazé ita oinno oinno koumor, añárar koumor bútore bodda bodda ki ókkol asé, elómdar ókkol asé. Híndin loiyóre zeddúr Inglicóre buzá foré, eddúr buzí no fare, zeddúr Bormisóre buzá foré, heddúr buzí no fare, de hétolla añára aziya eddúr mazé. Aziya ono foijjonto aiyér de asé, añára foóñsi faijjí. Rohingya fonná ibálla házar házar bosór age tará mehénot goródde beca beci manúic ókkol asé. Bacá ibáre de fonná ibáre de to nil goi Bormar sorkare buzái félaiye, duniyar map-ottú hoddó, duniyar historical kitab-ottú hoddó, ar motto keéngorí aní faijjí hoiyóre sinta edde fikir goijjíl de boro boro ar murubbi ókkol zetará niki asé, ehón foijjonto zetará niki thiañ foicá loi modot gorér, kitab ókkol loi modot gorér de asé, onoráre mana dibálla, itará beggúnolla onorá dua goríba, onoráttun dua ras. Honó hotá hoiyé de, honó hotár elfasor zoriya onorá dile duk faiyé de óite gile, Allar waste kéma gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.